kegima konda goche amagoro nakora nyakegima korwa ase egetare narorire ensoko korwa ase egetare narorire ensoko. Tusabe motongi tata nyasaye biamono ase ng'ambi yarero biamono ase ekero tore biamono ase obwanchani bwao bwatorendire omonene goika twaikire rituko ria rero omonene ekero togochi kworokereria monene oito twakorangeirie obe amo nainche ase egeikaransi eke iga omonene otoichorire na omoika omochenu atotang'anekera ring'ana monene oito na baria abategereria omonene obaseseni na barore ekero baendete gotegerera monene obarae na okoboko kwao tobeka amo ase obwanchani bwao erinde togenderera amo goetera ase oyonde bwa Yesu Kristo erombo rito. Amen. Abanchwa mbia mono naende mbia mono ase okotwara ribageri gosanga amo naintwe ase elesoni yaito tokare esoni ya gatano kabere ekare goteana amabera ao nigo aigete aria igoro mabera ao nigo aigete aria igoro naki ekerengo giaito rituko ria rero abanchwa naende tomokwariganigwa egere tosange kibirengererio ase amariko aya amachenu ng'a tokoyarigereria omonene tigatarae omwarimu Rosi totebinge ekebungo gegotora ase rituko ria rero Zaburi 57 kebungo gia kianda na egia 10. Zaburi 57 ndengete bono mwatomanyire bono ntorere tabusi bwaino mbari bia batokare bono naye nori omogeni ore gocha tiga gaki tore introduce bia mono bia mono konginya ore mwarimu nche nkorokuda Maris bonareri pore so kwebokwo lakini togendere tosangamo abanchu nanche nkorukucheni okali karibu tusangamo nainche Rose Mong'are nabo tokogenderera ase oboanamo mosesenibu. Amen. Bono ekebungo tware korigereria egekorwa Zaburi 57 ekebungo gia kianda na 10 eki kegoteba ng'a aya omonene ase egati ya abanto ninkoiranerie ng'a mbuya mono nimbe ngotera amatera aya okogotogia ase egati ya ebisaku amabere ao nigo ara amanene aigete aria igoro obwegeno bwao nigo boigete igoro ase amare. Amen. Obwegeno bwa Nyasaye boigete aria ase amare nki eke toroche rero gekare Zaburi ekare gotoretera rituko ria rero ng'aki oroche amariko ayare akorokia okobutokanana okwekeia ng'aki gekorokia abariki barorekaine nabo barorire obonene bwa Nyasaye ekero ogotirimboka nse ogwekei kabisa igokorora buna Nyasaye are omonene ang'ana ekero ogwetirimbokia kwarana ore omonyabibe kwanyarire gokora aya ataikogokia omonene ekero kweirana na kweinyora nki gwakorire getaikomogokia omonene ogokwenyora kora amarunse na korigereria obonene bwa Nyasaye korwa rigoro amare buna obuya bwaye na obonene bwaye bwenderete gogoetanana ore moyo tari ase eng'encho obwenerete obe moyo gaki koranche tware kona koba tokoegwa egesusuro koreng'ana na ebibe kangondo taiyominto oito ore moyo ngobona abariki aba Zaburi barorire buna bara abataka kemoika barorire nati babwati kende kera moe Nyasaye na gose kemogokia omonene barorire buna yani bachandire omonene yani ng'aki bono oroche totabwenereti igo bono ogotirimboka oko na ogwekei oko kwabareterera ekerero kere kia oboene kia oboronge na ng'aki gaki Nyasaye na omonene obuya bwao tinkonyara koeresa buna bong'ana obuya na amabera omonene tabwati gepimo inche naye tomenyete ase eng'encho ya amabera a Nyasaye kene tindengere tinonyete amabera a Nyasaye abwate gocha asonde gose nimbwate naye nkie nimbwenete naye nokorigereria naye nokoeana kango timbwenereti igo bono omochakano oyo na amabera ao nigo aigete aria igoro na amabera atanyare gopimeka kero okorigereria obuya bwa Nyasaye ase obogima bwaito nabo tokororana ng'aki ntobwenereti kende naki twarorana ng'aki bagochaka timaite omwarimu gose nkwarora kende aria ekero tokorigereria twarora buna omwarimu atweresire korwa igoro buna naki amabera Nyasaye akororekana ase mwanyabanto gose buna ase omoriki Daudi ekero ere erigerereti
ageke iya ase ekerugu egechenu erinde anyare konyora ring'ana erinde rimosaminyore korwa enkoro ime. Etokonyora ng'a egetabu eke iga gia Zaburi, tokonyora ng'a Daudi ere niga are korera akarigereria ng'a kende nkeri kere kiya arasemeri otatiga amabera a Nyasaye goetera ase ring'ana riaye. Etokonyora ng'a omonene na omwegenwa na omwegenwa gochia ase mwanyabanto, lakini ekero okogenda kwamotiga kwagenda are kwamotiga niga agogotiga mpaka chingaki chiria oragani koirana gocha erinde okororera amabera naende gakorire buna Daudi tokonyora ng'a iga amotigete gokora ebinto biria akorete, lakini ekero airanete gocha akarera akamororera amabera naende ekero Daudi akoerigereria iga aroche ng'a kende kiya nkeri kere asare otatiga egento nkeri naki nokogenda asare anyore amabera na echinguru chia Nyasaye igo chibwate etokonyora ng'a Nyasaye ore omotongi, Nyasaye bwa obotongi niga are omogano bwa abanto bwa Nyasaye abanto bonsi na nigo tokonyora ng'a amabera aye niga akoirania abanto baye erinde abamenta chinguru. Na kobua mono Daudi ere naki are goteba naki ring'ana riria nigo rirekeene ase are na niga are gosorora omonene erinde anyare komoirania ase chinguru chiaye. Na tokonyora gochia ase Zaburi 103 verse 13 ero ninyasome koreng'ana buna ise abana akoba na amabera ase bare nabo igo omonene akoba na amabera ase abwo bamoirogete. Ng'ekero Daudi ekero achiete koerigereria akarora obogima bwaye mboisaine kende niga ekeeti inse kabisa akairoka Nyasaye akagenda asare na tokonyora ng'a ekero togochi korigochi mono mono Daudi Nyasaye namwaberete naende na intwe boiga ekero torekeirie asare Nyasaye oito nanyare gotwabera naende atoirani naende Nyasaye oito iga abwate chinguru agotoa intwe mwanyabanto goetera ase amabera aye. Na ekebungo kende nare nkomenta ng'a amatuko omonto niga anga buna obunyansi, omonto niga akoba buna egesicha gekorereta ase omogondo, lakini amatuko aya akorete ki are ameng'e. Etokonyora ng'aki Zaburi ekero yaani Daudi erigerereti niga atigarete komosasima omonene na komokorera omonene Nyasaye ekiagera kende kionsi tikeri kiarenge kiya asare otatiga komotegemea omonene Nyasaye. Amina, mbuya mono mwalimu naende nainyora ekebungo ngekonya nebire Zaburi 68 ekebungo kia gatano na kero kigiatotaina ng'aki iga are Nyasaye tata bwa abatabwati ise naende oba itata bwa ababaraka naende are nere ore omogandi obo naende ekebungo kende gia Zaburi 89 ekebungo gia 26 giateba yaani nindere Nyasaye naye tata one naye naye the rock of my salvation naye orambwere naye omosingi gwokwegena kwane nogotoreka kwane igo Nyasaye oito nabwata amabera aya naro togochikora rituko ria rero tumate twase gwata bori kendo mwalimu egento tutaragwa butagenda ase mwalimu egento kende kiare nkoroki ng'a Daudi ere iga aroche naki nabo ekebungo kia gatato gaki bwana oturi ninge soma ake ng'a ere niga kwabera ebibe biao bionsi na kogwa niga kwabera ebibe biao bionsi na kogwenia amarwaire onsi. Amina. Bono ng'a Nyasaye ekero akwabeire ebibe niga okogwena nonyene obobe bwarenge ase omobere niga okoigwa ng'a okorukaruka ekero ore ase Nyasaye Amen. Amen mokungu ng'a igo naiga ase obweng'e mwanyabanto inya Nyasaye teiyo ase mwanyabanto taiyo mwanyabanto mbosa kiagera ase Nyasaye no tokonyora eyeye obogima bwa kare na kare. Amen nabo igo mbuya mono amabera aye naye akare na kare mwalimu Rose mabera aye naye akare na kare totebi ngokeri kwarora etware korigereria egetabu gia Zaburi 136 eki nabo tware gokoigora nabo tarasome kebungo kemo bibere korwa ororo 136 naki twarenge korigereria torore ng'a ngento kitogotebia igoro ya amabera a Nyasaye ekebungo egetang'ani ng'aki bono kiarenge goteba mwalimu ekebungo egetang'ani gegoteba iga mokorere omonene mwakera omonene ng'a mbuya mono
ekiagerere na omuya obwanchani bwaye nigo bogenderete kare na kare goika kare na kare. egia kabere mwakero nyasaye oyo obwete chinyasaye ing'a mbuya mono ekiagera obwanchani bwaye nigo bogenderete kare goika kare na kare. Ekia gatatu toratigera abo Amina. ng'eki gento tokorora nyasaye oyo na amabere aya agoche ase eng'encho atwanchete enchera atwanchete igo bono mabere aye tabwati moerio iga agenderete kare na kare buna obwanchani bwaye bogenderete kare na kare naende ekero tokorigereria ebinto binde bionsi pi nyasaye atongete ngabitongete ase eng'encho ya obwanchani bwaye. Kero togosoma 136 yeye ekebungo inye baka kianda anga ntwasoma lakini inye na isana anga twasoma bono. Okay, Egoteba. nere bweka okorete amakumia amanene ekiagera obwanchani bwaye nigo bogenderete goika kare na kare isano ere ase obong'aini bwaye nigo atongete igoro ekiagera obwanchani bwaye nigo bogenderete kare na kare. Amen. Igo ng'ekero tokorigereria nyasaye iga atongete ense ase eng'encho anchete ase eng'encho nonye ebitongo biatongete iga bianchete naende togochi korigereria nonye abana ba Israeli ande onsi pi abakorerete nonye okobaeti gati ya enyancha mwana korora inu gati ya enyancha yomete gokanga mache tana goeta ororo Kebono. lakini nabo bono Red Sea yarenge omaete kero togosoma dokobwanga na chistori tokoigwa buna tokoratebiwa chistori chia ebisusu na echinchogu lakini etari story ya gesusu na nchogu eye ne story yobomaene egonto makurunga ne story okomatebi abana ba Israeli nabo baetete gati ya enyancha yomete bagaita ari orochura Jordan yomete nyasaye akabatebi ng'agenda ari yerike kero batambukire batete gochigosa omochi okanani arisi nyasaye abarierete eira akabatebi ng'omochi noraogitire mono naye nabagambia baondagete gochio omochi o Yeriko ng'aino egento mogokora mokoenda moetana no mogoetana rituko erimo moetana narimo bosa igo rituko ria sita mogoetanana mara saba ng'a bakaetana ogoetana gwoka igo bakabuchi tarumbeta chiabo emechi okagwa Orengo mogare. nyasaye akabarwanera ekero bono togotebiwa ng'a amakumi aya kero tokoyatebiwa nase eng'encho ya obwanchani bwa nyasaye gochia ase abana ba Israeli aerende ase obogima bwao nyasaye ona kogokorera kende naragotokorera aya are amange mpaka twakumia rinde kwanyora gose okwarwarete kero kwabokire koro kwabori ng'aki inde bono nabwenete ngikeri nanywete ngabwena tomaiti gento kwanywete lakini okoboko kwa nyasaye naku kwagerete okarwa ororo ondo ogwo buna chigari chitokorora egari yago kwarora yaire kabisa kwagokubi ng'aine munde narweta kwamakonyanga kiro omonto asoka kare abantu bamatanga gaki onya abantu batachite bagatachitirisa bagaturusine Beba. tware gochakoba ori nyasaye nero ogerete egari buna yagwete naende ekaya mokaruo ore buyota kuniri nonya ori nyasaye ebwanchani bwaye amakumi aya igara amanene ing'eko twarorire amakumi amanene anyasaye agotokorera yaani mpaka tugusinyuka teba ng'aki nkibona atokorera verse 4 nabo yarenge gotwenyori ntwatang'anere bweka okoreta amakumia verse 4 ya 136 ng'a naende nyasaye niga atongete igoro nense ing'a bono oroche esate nine kararenge gotonga igoro nense onde tayoroche lakini agatonga igoro nense ing'a ibono biteneine ebinto ebi kiagera ngotebi gutore ng'abantu abakorwa astronomers ng'a bachire korora ng'a igoro arise omotinyi ore ng'a getongwa nkero keramenya ng'a bachire baka masi ekoruka bono ng'a bachire bako ng'a masi ena bekomachi kobweka na ensi yetu nyasaye kera etongete namaete ng'aki ayetongete ng'a mwanya abanto bachie ng'a kero bakoenda bakora ng'a ensi eye igere buna gento gete kere round kigona goetana nase getega ng'a baroka eorbit taribo ng'a naigona goetana nagabo lakini ing'omaete ng'a sindani yake ense eteneneire ng'aiki arwete ng'aki ebekire ororo amakumi a nyasaye agokora nonya nase obotongi igara amanene lakini ayonsi pi nase eng'encho ya obuya bwaye ase eng'encho ya amabere aye ase eng'encho ya obwanchani bwaye bogenderete kare na kare naki tokorora amakumi aya twayakumia lakini ekero toyaroche igo boenete tomosasime naye tote ng'aki obuya bwa nyasaye na obonge kine omotegereria omwancho ngorigereria ore amakumi a nyasaye kwamobaka ngorigereria amakumi aya akore digere none historia yoka buno mwarimu atoraire korwa ase abana ba Israeli buna bagotamboka chinyanja nkorigereria kwabaka kwarigereria omonene ne chinguru chene obuya bwaye
nkumororore buna bwenerete kororekana nekerore ne riso riri nang'aki gakiana makumia onde taiyo naende ebukungo 136 esaburi njatora nang'aki igaro monene kobwachi nyasaye temine tina nyasaye nchiro nyasaye nere nyasaye bwo weka eye ne emphasis babegete koro kibuna nyasaye omonene ang'ana ebona kinara Waroira bari mwakorire bionsi ase obweng'e nkeri naki twarorire ase enamba ebio amabera aye naya kare tari aya kobutoka ng'akere egesaku kegocha nigara amona kerokio nigara amona intwe gochakera obotongi bwense mpaka goikera iga amabera aye naye ogokumia igo ng'a nyasaye nobwanchani nyasaye nomuya nyasaye abwete chinyasaye chionsi amen nyasaye nere bweka okoreta amakumi amen iye nambi nabo yarengi mbia mono abarimu ekerenga kende tukubwatina ntongere nkore ndabu ekebunga ekio mwanchi abanchi abategereri na abarimu baminto naki ekebunga ombwate ase omwaka oyo na ntongere nkore endabu naende ombekere omoiko omoyia ime yane ntongere enkore nkau ere esaburi 51 ekebungo gia 10 inje bono aiga tukare gosoma 51 ang'e yonsi lakini ekebungo nkere togoika gia 10 kerige gonteina ng'aki omonene ninganeti onchene timati gosenge bungo kitobwate kegotora ase omwaka oyo moitu achagete oyo January iga 2024 2024 bono omonene tiganyare goto tigatorere ng'aki ntongere nkore ndabu eye ng'aki munyorete na Daudi akorete yani agechetie omonene ang'ana kiagera koenda maminchana nyasaye igomete taikogoka igo goika kwa mogeche Daudi aya akorete ebintu agokora nonyorete lakini muna Natani acheta akomoteina ne omonto ndo omotaka oyo ndo omonda omotaka amana korwa bwataka ng'ondi kaya kamako na korageri kanolire kare kieni buyeiga arafu omonda agabwate chinyinge chikogenda bokora ase obobara okobara tokokora arafu Daudi akabori guri swali na Natani gaki omogano oyo tigatoyo na cheregati lakini noro oyu nang'aki oye omonda oyo akanyora omogeni ekeranyora omogeni aganeti komoenda agere engiyari aigote okomana korwa okogenda ase omotaka okoyia kang'ondi kari kaya akamo nakonyenya nani akakaiye kabakaria ne yani Daudi riria kona gotega omogano okieni gigansa gonchore agatwara obororo nang'aki omonto yamochaiga Natani amotebeti naye wana kera motena naye gwako naye bono naende nyasaye ontomire gocha asore konyora ore gesusuro ng'aki akorete obunyaka ng'aki akoenda goita omanyete akorete bibe gosenga tato gosenkana ribu nang'ainerereti gose nang'ainereti akabachio omogaka oyo one ng'aki tware komoroko omogaka orio Batseba akamobachia agende esegi igo bono gamong'ainete kiagere biranga ria namaete nki abangete ase ebinto abangete ebichabu akamana korwa koimo omong'ina oye akabanga buno oria gochi goitu agakora bitatorimo ori nyasaye anchete mwe wa Daudi no nyasaye anchete naende agachaka kobisa nagacha kobisa abono egatebeti buna egesusuro kero kino kenyore omwana oyo nakoreki oyo mwanyore na Batseba mokoreki nakwe naende egento kero kinyasaye amabera bwata asaye Natani namotebeti ekero Daudi amorera gaki nsabera amabera egamotebeti na nyasaye okwabeire toigocha gokwa igo bono nyasaye oito n'omonto noibwa amabera amange koranche na abwata amabera tabiende yonsi tobwate naende nabatomanyete ngose nero totongete nabamanyete nang'aki oyo Damasi nomotu omokomo ng'enche yakorire bibebi naye nogoiti tagocha goiti lakini nyasaye naroche Daudi naende obwanchani abwate ase Daudi nase eng'encho Daudi nkorora are ekero amocheire omonene omoesikeri abwenerete na gosaba amabera igo bono abarimu ntongere enkoro endabu Daudi nero oyo bono ekerereke ne gia Daudi abariku nabange ba Samusi lakini ekerereke ne gia Daudi omonyene okorera ogotaina nyasaye ng'aki bono mwarimu mwarora ase ekerenge kiare na ntongere enkoro endabu naninche saburi ya 51 buna twachagete gosoma saburi eye saburi ene ero nyanjite Psalms 51 kero okorigereri nkiakogera Daudi agoteba ng'a ntongere enkore endabu kero togosoma Matayo 5 ekebungo kia 5 na 3 ng'aki agoteba 5
5:8 agoteba mbasesenirie abari abachenu ase chingoro ekiagera barabwo nabarore Nyasaye ng'a bono ekero tabwati enkoro endabu kwararia Nyasaye turikorora Daudi obomae nobo nabobwate ng'a ntatwareti enkoro endabu njera teiyo ndarore Nyasaye naende ekero togosoma U51 Zaburi 51:17 amabera a Nyasaye ebing'wanso biaye ng'aki bono bire 17 yateba iga ebing'wanso biancheire na Nyasaye na emioyo emekanyeku enkoro yabunekire na gwekeia aye Nyasaye tokoyechaya ng'ego Nyasaye tancheti omonto okwimukereriwa kiagera ngurunchi yobwate Nyasaye tancheti omonto ogwetogie kiagera gento nke yobwate ogwetogerie aye omogima buna ore na kireke mobwate igoro yo Nyasaye gento nke yo kere kiao ng'ego Nyasaye gategete omonto ogwekeie omonto omwororo omonto omanete ng'anche nomonyabibe igo ntegete enkoro endabu egere ndore Nyasaye ekeragocha bono ekero Daudi akorera igo akare korera Nyasaye ng'aki Nyasaye otari gwancha osibie onkoremba omwana o ong'e enkoro enyia kiagera nonye nase Yeremia ngosoma tori twarora ng'a Nyasaye gabwata amabera amange engaki neike ng'a agotoa chinkoro chinyia arusi chinkoro chiri chichi echi chinyomo chia magena atoe chinkoro chichinyama chinkoro chianchete gokora ki gosasima Nyasaye ng'a iga egento ekenene tiga tomanye ng'a gotwara enkoro endabu na egento kia maana naende tari ase chinkuru chiao Nyasaye bwekora akoe. Amen. Mwalimu chen. Mbia mono abarimu ekere narocha buna kero kiobomaene na inche ekebunge eke kia Zaburi ningianchete moso ekero nabunekire enkoro ekero nkorigereria ebinto igo nkoirana ase ekebunge eke nero ng'a nigo gekombeka ang'e na Nyasaye egento narocha buna ende ekero nenkeri ng'aki ng'a Nyasaye nere bwekora anyare gokora egekorwa Nyasaye nere bweka oranyare gokora ogoonchoroko kwegeka egetambe ase enkoro y'omonto oria oangamire nabo ekonyarekana omonto abe omotwe omokong'u muna mwateba abarimu bono lakini Nyasaye ere nabo agokoa chingaki nabo gotwara omotwe omokong'u lakini nere biekogokoa chingaki chiokoirana na ekero kwangamire nere biekora akonyara nkere nare korigereria ase Abakorinto ya kabere ebibungo 4 Abakorinto ya kabere ebibungo 4 chapter 4 ebibungo 6 niga egoteba iga naki Nyasaye oyo obaete omogaso nobare korwa ase omosunte nere obarire ase chinkoro chiaito ime atoe omogaso bwa chisemi chiobonene na Nyasaye ase obosi bwa Kristo ng'ekere yani Nyasaye ekere bweitiri muna twaigwa omwarimu Rosi ateba ing'a Nyasaye ekero bweitiri na ekero gwaangamire na yatotebi korigoro ng'a Nyasaye nere ogokora egekorwa ase oria oangamire neba negeka egetambe lakini omobaso oyia ore Yesu Kristo nobare korwa ase chinkoro chiaito ime ekiagera Yesu achete agakwera ebibe bionsi onde taiyo oragenda asare tamwabera ekiagera naki Nyasaye anchete ense agoika akarwa omwana oyo omomaima onde bwensi oyo omwegenire tasira korenda anyore obogima bwa kare na kare igo ng'a tiga tomotegemee Nyasaye oito torire gochia ase Nyasaye ekiagera naintwe chingaki echiga nachitore muna Daudi are korera Nyasaye amotongere enkoro enyia nainchu nabo igo tore chingaki echiga chiabeire chinkong'u etokonya korera ng'a ense yakong'ire lakini nkwebori tore naki chinkoro chiaito chiachenirwe muna omoriki Daudi are korera achenu korwa enkoro ime naintwe tiga tochenwe ase chingaki echiga chiabeire chinkong'u bonto bwa oborwaire bori bwa ukoma bono ekero kwabwene oborwaire bwa ukoma nkoru kwarenge ebing'wanso estyle buna eye bono eking'wanso eke kiare gokoirani back to the society ekero ekero kwarwarete kware gotengwa kwabang'e aria na abanto isiko yenkampu kwarorire bono nario irane obwamate obo ekero bogocha koirana igo bogokorerwa ebing'wanso eking'wanso eke gia isopo Daudi bono akoeresana ng'aki gaki ase eng'encho eri Nyasaye naende irani obwamate bwane gocha aso ng'anchere mbwenere ase ore
na twari gukorera abo mwalimu mentango mwalimu liswali ndio liboli linsabu liang'ete challenge sana liko boli ng'aki onye nyasaye okunyara kwabera Daudi ase ogotomana obong'ainereria nogoita ngosemeria ki koreo asore ngosemeria ki tobwate kenya nyasaye bwabeire ayonsi ayitokoranga nara amabe lakini ngosemeria ki tobwate nagani bono tusome Jeremia emerongo etatu neyemo ekebungo emerongo etatu na inye Jeremia 31:34 yare goteba engaki eyo tibakogenderera kworokererania kero omonto ogatebia omogisangi oye gose oyo omwabo manya omonene ekiagera bonsi pi nabamanye inche korwa omonto omoke mono goika omonene mono inche nimba abere obobe bwabo tingoinyora ebibe byabo nonyang'ake nabo omonene atebiri epati eyo omwari nero natagete nkwanere ing'a intwe ngosemeria ki tobwate ekebe emanyete nyasaye atabere nkeri omae totarangama inye torangama ng'aki nyasaye agokwabera ekero kwangamire iga agokwabera naende ekero akwabere toirora rende kiagera ekoba echengeri bono igo bono ng'ebibe bionsi pi nyasaye iga akwabera naende ekero abeire nkoinyora are tari koinyora nonyang'ake ing'a igo ntogosemeria tobwate nkoroki oko ekero twangamire twabeirwe naende twachenekire amen abanchwa nao nare kosaba tokorera abu no mabera aya omonene ekebungo kere gotana nagare gochi igoro rioba igoro to the north to the east ige mabera aya gare egepindo round iga tokunyara kogikera na magare mono norambari togoikera ayonsi na mabera igo nyasaye tigaba kukiagera ntata na mabira aya narotomenyerete inche buna nche ndo chuna na mabira nyasambe getoro nabo igo togende bono torre ng'aki onyo monene ngokora kwarenga omubaro bwebibe onyo monene ngokora kwarenga omubaro bwebibe gaki nkistwarenge gocha ko omubaro yo bwebibe Zaburi 130 soma ngo mwalimu cheni Zaburi 130 nero nengima twarenge gosoma rero tokare gosoma chi chapter chionsi ibono 130 ng'akingana bono tekari ntambe mono soma na utagosoma tigambo togende igukwana iga ayo monene nigo nkorera asore korwa ase chindibaine omonene iwe riogiriane tegerera oiwe riogi riogosaba kwane isato ayo monene onye nkware gokora omubaro bw'ebibe ningo ore konyara gotenena ase obosi bwago inye korende aya nigore omwaberi erindo nyare koirokwa inche nigo nganyete omonene omoyone nigo omuganyete nigo nsembereti ring'ana riaye isanemo omoyone nigo oganyete omonene kobwa buna abarendi bakoganya ogokiamuka okobwa abarendi baganyete ng'a bokie isana ibere inwe abaisiraeli mosemeria omonene ekiagera omonene nigare obwanchani bwaye nigo bogendererete botambe na ogotoreka konga ogotoreka okonge nigo gokorwa asare sana isato ere naborie abaisiraeli korwa ase ebibe byabo bionsi amen yamono inanche kebunga bwe kenene giatana ng'aki omonene okokoganya okonga buno omosigari orio botuko bono omoreni obotuko okanyerete bokie gaki omanyete ogochikoganya ensa yanga koera eyio nkoinginyoriere nagakorire gasirinde botuko ogochikoganya boki bwanga obotuko bwatambe mono bono bono igokoganyerera omonene igo omanyete emineti buno otwara amatumaini tari bo barimu igo bona ekere ngaki gosemereti omonene na okocha kwaye ogokonya kwaye nang'e kore kiagera echi chionsi nechiratorierete ngose gatotebetiera omonene ng'aki ikaransa tegerera
nganya wait upon the Lord nanda gatotina nere chisegine chiaye ntigere asoko nganya 14 chisegine chiomonene ntigere igo bono nyo gogochegigwa manyategera nyasaga tana ngaki chisegine chiaye igekera auro mwege nuo nyasaye manyana kiende yonsi ogoetera matembo naramo naye abanjwa ndengertina ande bado yo Daudi akorera bakakorera ni bakaba Israel agatabona ganyerero monene igakubataina ngaki ganya chingaki chio monene igo bono okorusi moyo nkoiyo ebitabu omubaro yo maite bitabu ngwato rubira igo mwalimu naye nkororo manyete buye mangana ye bitabu Daniel isano ibirege kubugi 10 kukwana keri investigative judgment keri bitabu biye bibe biereza ngo mwalimu investigative judgment investigative judgment yani nekina bune kwa maite monte yo kumerwa atarachunguza nabo igo na nyasaye nero maite ncherete yago kumere kina ataraguchunguza omaite ebitabu yo banye karata gosoma tabata yunga 1844 nalie kine ekine kikyo ikia upelelezi na ligia chagete judgment ya upelelezi na ligia chagete na neno chenge leso ni aite tentu ayasomete na ntu asomete leso ni kwa teri ntu asomete cosmic messages upelelezi yeye na ligia chagete inga go bono iga etogende to gopelelezwa ekina karege ko nacho omaite wa peleleze tu ugakuru inga igesa kabanga na kure bono iga upelelezi ya ansi to igenderete iguru yobugima bwane ese nakwere no ikine kia mechiru bono timatinge inga kiyina ngakina toka na nakigwatoko kare ege tabu kene ngotagukerese ege tabu kia Revelation 12 soma ngo mwalimu getabu ekingere kieke Book of Life Revelation 20:12 okoma no ke 12:12 yes yateba akateba ebitabu byatubore naende nkarora abakure abanene tigato cha keri 11 elio nkarora ekeruko kyo banene ekenene ekerabu amono oyo gikaransete korwa so bosibwaye ense na igoro bigatama na asabo tarorekane tase bakobera naende 12 naende nkarora abakure abanene nabake batene inase ekeruko kyo bonene ne chibuku chikaigoro bitabu bikare koruku chibuku ebuku ende ekaigorwa iyo nero ebuku yobogima abakure bakagambiwa asa amang'ana alikire imase chibuku ekyo koreng'ana buno ogokora kwabo kwarengi amen ebitabu ngo tuboru bikare niga abantu chibuku bakorokara kini ne bitabu and books were opened ebitabu lende ekegusingo okobasiri okono na egasi enko ngunendera lakini natemete igo bono munyo monene ori kubara ububaro bwebibe byaitu ngaikango turi ngainche kangonde amwanchu aba omoriki osaburi gagatana ngaki kaki igo umonene igo mbwenderete nare kobana ungabere na Jeremia kerigwa asoma 31 kebungo gi 34 nyasaye nkwabirari naende kera kwabire gakwabira rimo igakwabira naende buweba taikueba tenga mwanya bantu nje naye ngakito kweba lakini gakigogo chigonchokosa na inyora no inyorete lakini na korifa go chikare kare na kiaberete nyasaye bobururu bwaye eboko imokatu riri kwa naende kwairaneire ekero abwato bwanchanikete botabwatige pimo ekero gotaka kogechio monene nekero kwangire kumanya buna nagwanchete igo ekera kwabera nayanja kwaberu naye tigana nebibe ubururu bwaye ntokuna kubuimukitwa na kumumuisese kenonda keri ekiagera nyasaye na obwanchani bwaye eburo bonene naende ubugare amabera aye twaya somire no bwanchani bwaye buna borekere ekerenga otanyare guikera ngo omoriki osaburi igagosa agakoeresa na amabiraye omonene takoyaeresa kiagera ariko chaka kubarirwe bibi byaye tabwendete no komenya nyasaye gagocha gutwabira naende igakobitugute nyanja ekebungo kirege koeresa igoro yokotugute nyanja emika kiarenge 7:19 igakoruta ime ye nyanja igobona no kweba misi igakoigu ubururu naende ririo kwa okombi buna tagwanjeti bono igo omoriki osaburi gagatana nyasaye gari tayari gokwabira tani gogopanish igo
tanchetie okoa gesusuro igare tayari okwabera kwae kore obwango kobwa ogokoa egesusuro masi oyo nde egetabu kia okung'anya ngetorogetie omogano geteiga muna Musa akoenda gosaba amabera ase abana ba Israeli. Israeli gete bagechetie omone bakoreta bagochikobacha esanamu yabo na gochaka gosaba. Egatebete gaki Nyasaye ase ogwancha kwao abanto aba babere akarera agatebi buna babere bibe byabo onyene ogopanish onyene gesusuro ng'anche erieta riane ritinyi korwa ogetabu kia obogima yani igo buna Musa agabwata obwanchani Nyasaye nabanchete Musa kweli Musa agachete obwanchani kiagera nabanchete abanto bekeeti igo omaete ngose Matayo eri watosomera isano ase bari bekeeti Nyasaye nabagwata obogima ngo bono omonene igagwa atwanchete naende emechano netochera ngose ebuku ega ike bunge kitima gose mukinyorete omwarimu nang'aki suffering comes for a night time like joy comes in the morning obona nabo gwetere mechando engakigete lakini kabe na matumaini muna Nyasaye nagwanchete ngakie ya mubura bumboche naende mboki omorembe no mogoko mbiche nitukere matuma gose ngwata bori kendo mwarimu Rose egento kende narora egakio obukumi ngeri ng'aki egento nkere narora iga yarotang'o ogokumi nkoring'a Nyasaye nero orange botambe kwabere ebibe korende tari kobinyorera egesusuro ng'ere botambe nero orange kwabere omaete inturi yange kwabere omaete nero orange kwabere nonya togotenga ki monto tenga gakinya bere gotae nakwabere lakini kwana korusia ngoro mwanya banto nakong'u naende gokonyora kwanyarire omwarimu Rose oyu Nyasaye oyu kweri maene Nyasaye nare ime yao buna mikei atete mika 7:19 ng'a Nyasaye erekera abeire nabo kwabera gotagetego igako agotuguta ere kabeire nabo banakwabera igo igakorusia kebungu kere ogetuguta nyanja ime gaki kebungu kera tuguture ki Victoria nogenda okerusia nokenyora timagiga ngiora atumi omanya gokenyora ng'a Nyasaye nabaro omuya igo ebibe bite byonsi bitogokora kere taika y'obogima bwaitu omanye togokora ebibi kira kitomanyete gokora lakini Nyasaye ere egasi yaye igarange kwabera ng'ana kigekogera ng'aki tomosasime ase enchera ebwenerete ng'o ogosasima okorongeri igo kwagachire ase sasokera embwa ya Nyasaye y'obwanchani ng'eka tutasokerete embwa ya Nyasaye y'obwanchani naintwe toyibwate naki keragerete obogima bwa kare na kare naende twabere amen mwarimu egento kende narora abwo chance egento nige kotworokia ebinto bibere gabo okoremereria nogosemeria na komoganya Nyasaye akore akitubweka na egento kende guchinsa abu naende inga egento kende guchinsa abu naende naroche ng'a ogosaberania abantu bonsi ekere Daudi arenge gokora ayaiga tare gwekorerere bweka usekera ari kumurera omonene usekera ari kwerigereria kwerigereria tare kwerora ng'a nere bweka ore lakini niga ari gosabirania abantu bonsi nabo igo naintu twaboriwe tobabaremereria nogosemeria totwara ogosemeria tosabirania abantu bonsi ekiagera biri ekero togosabirania abantu bonsi nigo kegokuna abantu bonsi bari batoetane na batwara ogosemeria noboremereria amen ogotogia gochi ase omonene Nyasaye bwa mabera ogotogia mwarimu Rose tomotogia ngo omonene gochi ase Nyasaye kiano ibwa mabera mange Nyasaye oyekera tokomotogia ngento kibono tokoinyora twarenga gosoma Zaburi 113 nero njarenge nene mono 113 nabo tokoyerigereria some gionsi ngo mwarimu obuya bwa omonene bwogotogigwa eyemo motogi omonene inwe abasomba bw'omonene motogi ritogi erieta riaye namba 2 erieta ria omonene ritogigwe korwa bono goika kare na kare sato erieta ria omonene ribe rigotogigwa korwa ekero risase korwa ekero risase rikoroka na goika ekero rikorimera omonene nigara omonene igoro ase ebisaku bionsi na obonene bwaye nigo
boteneine igoro chionsi Wetanaine. boetanaine igoro chionsi Amen. isano ning'o onga buna omonene nyasaye oito ori omenyete ari igoro mono sanemo na origereretie gochi inse aroro igoro na ense naki okoimokia omotaka korwa ase obotaka bwaye obotaka obwere na koimokia omoremerwa korwa ase ribu aba obabeka baikaransa amo nabo bare nokobua baria bakogambera abanto baye kianda ning'okoa omokungu omogomba chinguru chiokoibora oba nomogoko ase obomenyo bwaye omonene atogigwe. Amen. Amen. Kero tokoriga twairu chisababu chinyinga abu chikogera omonene atogigwe kwanza twatebiwe nyasaye rekera egento gekogera tomotogi sinchi obotongi bwaye chinguru chiaye chiobotongi nane ntwagekwanera chinguru chiaye chiobotongi monto tayora dispute nga obotongi bwa nyasaye na abantu barosiri bakachirobot lakini chiana koba mwanya bantu chiana koba echikoba program ngego ncherate iyo omonto ara dispute obotongi bwa nyasaye ngego nyasaye agotogigwa esinginti nyasaye bwe chinguru nyasaye obwate chinguru chiogotonga nani ntubuna tutongete mwanya bantu ara chinguru chiogotonga togotonga kende gionsi nande twatebigu igoro egente kanena nande gekogara tomotogi nyasaye igoro ye chinguru chiaye ere bunere nyasaye ngari igoro asamenyete ekero twatebigu igoro ari asamenyete ngento kitokoinyorigwa obonene bwaye no obonene bwerieta riaye naende mono ase obweke ikwaye kiagere igoro ari asamenyete mwanya bantu narora ikororo monto tayora ikororo kiagere nkoinyora saburi no okong'anya 34 nero Exodus 34 ndoro chomose buna akomata ing'aki ntagetonyorokia obonene bwao imanye bunore kiagera akagambire na Musa buna mwanya bantu ige esura agachire neria mwanya bantu buna ndarige Damarisi ntebe ng'aki buna tokogamba iga ngoche Damarisi ng'arakini akomatenga nyoroki ngo obonene bori bwao ng'aki amatebeti monto tayo orarore mwanya orarore obonene bwane abe moyo ng'aiga omorore gwakure ng'aiga obonene bori bwaye akabutiga akaba ugwekei agacha paka bono ari konsandi namang'ana ari ensi yebibi ari konsandi naro ikagera tugacha konyorera uguturika egento kende gekogera tokoreki tomusasimi gekera tosoma ekebungu eki kia 113 isane omonto agesoma obonene obo bwaye nabutokorora ng'ana ndi twarora ng'aki egento gekogera tomotogi sinjo amaberaye ari ready kwabera ebibe byaitu chinga kichonsi egento kende gekogera tomotogi ng'ana ndi twaroranga omonene onyasaye igaimokerere tigugoro chinguru chiaye echire chinene ng'o obonene bwe chinguru chiaye monto tayo oranyare ko monto yoranyare ko express njirate yora abonyare ng'abora obonene ntotaka kobara njirate yotoranyare kobara ng'ebinto nebingi biroro bikogera kiro omonto nawate ntokeragere atogi nyasaye ayerende kero kuri kiagokoreire mayanche nakorire tayo lakini ayankoreire namange okomotogi ekobwenerete koba gepimo getaiyo ngakiendete yani insanchi yo chiokomotogi chibangire na nechi topime irinsa okomotogi nokwe chinga kichionsi obwanchani obo bwae twaborore ng'ana ayatokorire obogima bwaitu na makumia amanene lakini nkoinyora toro omusaraba abanchwa tiga twanche korigereri Kristo ase ayakorete omusaraba igo kiagera yuga gokohambo igokotirimboka igokorora na ng'aki obwanchani obo gakiba ko obogima bwae boriga bori akerue ase eng'encho yanche yane ochikuerigereri orora tobwenereti tigeto esababu enene yokomobaka obogima bwaitu bwonsi hari mutiga twayere ochiaiga twebaki timweba obuya bwaye bonsi amen timweba obuya bwa nyasaye obuya bwa nyasaye ntwaborora nawe nkorwa buritang'ani ke ntwarora korwa buricha omochakana na ng'aki omonene igagosesenia igabwata amabera
igaaganetie onde bwensi omosirwa anyare komoiranera asaba amabera naende airane gochia asare kiagera obuya bwaye mbobwati kerengo kerenga nkeyo igagwanchete chingaki chio kerengo nkeyo igagwanchete chingaki chionsi nobo omonyabi bogwetuguta igagenderete gokoganyurura naende agosaba na omwana oyone igabwate endamwamu nyasaye abwatire endamwamu engiya abanchu ntobwate chindamwamu lakini nchikoreng'ana nyasaye endamwamu abwate nang'aki gakire osione nabasira iga taganeti osire taganeti osire kare aganeti onyora obogima bwa kare na kare igo bono gabwate endamwamu agotatageti ogende kogenda ase kerecho gochikogosi gose agoita gose agosiri gose akore chinchera abwate ne chimbe igo bono gaganeti nyasaye onyara gotokonyora ogotoreka chingaki chionsi obwaita tokonyora ose obuya bwaye bwonsi ekesonge kerota benefits inye koro obwaita obuya bwaye bwonsi bwa nyasaye ese obogima bwaito ntoboroche muna tokorara muna tokoboka nobuya it is immeasurable amabera aye gabwate igepimo getaiyo igo bono garoberereti nang'aki gakidamalisione gose omwalimu cheni gose omwalimu rose mware goancha monchoreri murwese chinchera chiaino chimbe nyasaye anyare gogosesenia naende anyare gokoa obogima bobwate oboitongo kwega okime yaye bono kango ntwasirete nyasaye agatotoria ekigioka nkebwenereti twenderete kona toonchoreri chinchera chiaito ekigioka nkerie ekeorokereri buna nyasaye natwanchete ekigioka ngegokogera onyare komanya buna emeroberi abwate naye muna akoaidi ase egetabu gia Jeremia nemiya ase obogima bwao timaeti gose mwabwata kende igoro yo obuya obo bwa nyasaye ngosoma twarenge kebungo nkere kwarasoma 103 twarasoma ekebungo eki kia Saburi emia na iseto kebungo gia kabere kebungo gia kabere ayo moyone togi omonene tuboise kweba obuya bwaye bwensi agokoreire ibere isato nere okwabere bibe biao bionsi nere okowenia amarwaire ao onsi ing'aigo omoriki garenge gotenyoringa egetabu kigia Saburi ngokwanera kere amasesenia ao anyasaye na amasesenia aya ng'amana nobuya bwaye bwonsi obwo bokogera obogima bwane obogima bwana korereta kegusieka na yakomo ng'arakini rende amaseseni aya nyasaye narakogera obogima bwane ekera bogo flourish kegusieka kyo gyansinya bo flourish ogo flourish na benge nyasaye nere ensoko y'amaseseni yugo ng'anera okogera ing'onya tari nyasaye anga amaseseni yandokoreti mwanya bantu namete goseseni no seseni omonto naokorere egento omwerereri ng'ambu yamano tari okorwani kabisa goteba ng'ambu yamano kobese eki korwani lakini twatebigung'a ase eng'encho ya obuya bwa nyasaye naki gekogera amagima aito aba bunare tari ase eng'encho ya chinkuru chiaito obuya bwa nyasaye nabo okogera twonyora amaseseni aya tokonyora twarenge gocha gosoma Saburi eywo 103 yonsi pi ebwata amaseseni amange tokonyora korwa ororo naende nase eng'encho yake ase eng'encho ya obuya bwa nyasaye twamagotebi bono finally mwairi bona amaseseni yayo yonsi pi lakini timobaise kweba obuya obo bwa nyasaye mwobaise kweba ng'aige karo otari kweba mbora okoendera komoto gichingaki chionsi nabo igo bono naende ekebungo kerasoma mina gatatu ekiga igasoma nang'aki nere okwabere bibe bionsi na kogwenia amarwaire onsi monyorete omosubati orio omosubati orio omonyaka ocherete Yesu orio otogete inde act agaretwa ekera abori nang'aki ng'ai bari bagosoera bari na onde taiyo wachire bonsi akamoteigenda naende okoreki tobosa kora bibe naende Yesu nairorete ekera gokwabera nokobweni gogochamo okori ore koiteka amanyinga gamotebeti ng'aki nere omwabeire bakebibe biaye bionsi igo bono tabasa gokoreki tabasa gokora bibe Yesu ito naganetie ekero twanyorire okwabera omanyete ekero kwaberu igo bono obosani bwao obwamate bwao na Yesu bwairanire koranche tobasa ntoirani Yesu omusaraba tokona nabo togokureru na kikwaberu ebibe ancha naye kobwatoka igo tia nyasaye atorae
nanda tubueretie agere segi eye nenene naende omebere yaitu iganeti kuno ogweanja na kuna kweiruta ase ebibe ari nyasaye asa totindokoire koru ng'aki kware gogobutaboki gochiagwa mwarimu kwabwate kende egento bono twarenge gotebiwu ng'ekero bono ekero twamanyire obuya obo bwa nyasaye bono rende naki abanto bagwenerete goitaberana obwanchani obu bwa ogokumia bwa nyasaye egento egetang'ani na okomotogia buna twasoma saburi 103 ekebungo egetang'ani na egia kabere egento gia kabere okoinyora egento gia kabere okoinyora eria kabere goetera aso okoinyora obuya bwaye bwonsi ama nokobwatana kwaye kugotianania ng'e amang'ana aya abere narabwenete tokore ekero twamanyire obuya obo bwa nyasaye intwabanyane eresponse yaitu nereri nokomotogia eresponse yende nokoinyora botambe amaseseni aya yatoeire. Amen abanchwa mbuya mono ase eng'encho twaseseni twensi ase obomo ase ring'ana ria rero omone tiga toseseni naende aendere gotora gocha ase obuya obo twarorire ase lesson twabwate ya 5-2 omotongia obakuna kwaigwa obonene aye na omuya naende na omuya ore chingaki chionsi aye na omobui aye na omorendi aye na omorai bionsi ebi twasomire na obuya bwao lakini kware gokora obobaro bwa ebibe biaito ntwagwenete komenya lakini na obwanchani obwao na amabere amange naro tomenyerete Yesu togwaka mbuya mono kabamo na intwe kabamo na abategereri baito baseseni naende onyare kobabwera ase amatemo ande onsi bagwetera na intwe nomanyete okogani kwe chinkoro chiaito kero oyomo oito gaki kerana umerana na amagani aito notwanchete ntobwati onde obakuna kwaigwa Yesu kae na omonene aye na omuya aye na omorai aye na omobui obuya bwao bwensi botoisaine naende botobwenerete chingaki chionsi amabere ao Yesu tobwati kerengo mbuya mono aki mbuya mono ase eng'encho ya lesoni nogotoremia nogotoa chisababu ya ogokomenyera obogima bwaito bwonsi seseni abarimu kero oyomo ase okogani kwabo ikerana amo na amagani abo omonene kero oyomo nyara koendera gotwagacha twensike moika ntokoganetie totongere chinkoro chinchenu obuya bwao tiga botoisane tata omuya ekero twasaire toigenete oetera omwana wa Yesu Kristo omotori oito.